Jaa, kuradi Helsingi Sanomat. Tänased Helsingi Sanomat. Oi vittu. Kollasega võib veel lasta rahulikult. Ja tahtsin teile näidata minu arust kõige lemmikud, minu lemmikud kuradi seda sadamasse sõitmist, Viikingiläni sadamasse sõitmist. Kui ma esimest korda siia sadamasse hakkasin sõitma, siis kõigepealt mind ehmatas ära juba selline pilt, mis siin praegu on. Siin on kuradi munakivid ja vist käru läheb praegu posti vä. Tõmmab posti maha või tõmma vä? Ei tõmmanud. Läks mööda. Ja kuradi siin on jah siuke päris selline omamoodi värk. Esimest korda oli päris hirmus, sest et ma ei kujutanud aasalt öeldes ette, et rekkad sõidavad siit kaudu. See tundub nagu rohkem nagu mingi kuradi vanalinna moodi olevat. Ja siis ta ütleb mul, et keerake siia paremale. No märk muidugi näitab, et tasuks nagu pöörata, et sadama pilt oli, aga hui teab reisk ikkagi natuke kahtane. Ja kui ma nüüd võtan selle pöörde ära siit, siis juhtub selline asi, et siis ma olen ikka jumala putsis, tundub nagu tunde järgi. Oi, kus türa... Siin on esiteks mingisugused trammiteed, türa. Mingid trammiliinid, kui teab, mingi 12 meetri märgid keelud. Peame kedagi üle tee ka laskma. Ja laseme inimesed üle tee ja paneme gaasi, sest et see 37 tonni järgi vägistada ei ole väga... Väga mõnus. Ja siia sõites esimest korda mul tekis kohe isu võtta üks koormarihm tagant ja ennast sellega ülesse puua. Oi plää, tram tuleb ka vastu. Mida vittu nüüd siin saab tule? Täiesti putsis, tram tuleb ka vastu. Oi plää, tere. Siin võivad trammid ka vastu tulla vaja. See oli küll mida... Ai, no muidugi võivad tule. Trammi teed on maas ja... Ja